Bangladec mone dirai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. All Rohingya WhatsApp mojlisot asó de Rohingya mozlum baf báin marhala ókkol aram asó buli acá gorí. Ó, yián tó añárar Rohingya beçir fuariya, zibá Arakan Rohingya Army, ARA, baiththát modé elóm madrasattún mahárum óiyoré uiththé dé zibá Malaysiar zobinottú sámbar ham gorí giyé dé zibá añárar Mastor Nobi Hosen sar asé, híbar kamandar Ayub, zibá kúni Ayub asé, híbaré APBn gereftar goijjé hoódde riya. Toi yiánor modé de asé fura Rohingya koumottú issú ki gorá foribó hoódde óile, e zalem jahel dojjalite zedún hestaniyo Rohingya koumoré kuñiror forane dú feçá mage fangori gorí óre de asé furai felaiyé, Rohingya nojuwan ókkol cóhid gorí felaiyé. E jahel itaré Bangla hókumote cúri no de fán, yián tuáñra Bangladecór hókumotoré aros goró. Ine beca beci koumoré zulum sitom goijjé, beca beci lantan goijjé, obusororé, mozlumororé, Rohingya koum aziya hótoruwán destríkor manúic ekkán zagat modé aiyóre zibon zabon gorédde. Hon farar manúic honnát táikke, hon hon kunot táikke hísab nai fán. Dámmor modé hóre giyé dé cítte fán ói giyé goi Rohingya koum. E jahel inottú kuñiror forani dú feçá forani madde. Layek sára manúic layeke ham goittó saádde. 150 zon manúic dola gorí gem ói Rohingyar bálair nam diyóre Rohingya koumoré de asé dofai dofai hottá gorédde, furai felédde. E dojjal itaré dóri faijjé dé híyanot fura Rohingya koumottún Bangladecór hókumotoré dónnobad zanaonor baade itaré cúri no dibálla rikuwes goró. Beci zulum goijjé Rohingya koumoré. Mujahed hoóde hínor rocni hondilla ine zane né? Yaba thiañ loiyóre dul bazna gorí gorí rifuzi kemor modé APBn fulic nasar. Singar Cafillare loiyóre de asé, zole zole de asé, Bangladecór zole zole de asé, tarna marer. Mujahed né? Mujahed honnir hoór, kiyór hoóde? Yián zano né tuáñra? Mujahed ódine Allah zate pakor didar goré dé. Duniyar rocnir didar goré dé no. Añáre sinók, añáre zanók, añáre buzók. Héndilla sinno gorá dé no. Allattú be faiyum dé. Allah ebe dibo dé. Hén hoiyóre goré dé lilla filla. Híbare hoóde mujahed. Ín mujahed né? Hé? Ín kiyamotor nomuna no né, face to face. Elóm sára manúic amir boni zaibogói. Goru sóol soroiya. Dhoóñr dhoóñr ham ókkol goríbou. Te goru sóol soroiya no né? E elóm madrasattú mahárum óiyore uiththé dé. E ar er zibá Mastor Nobi Hosen sar asé, elóm sára Mastor Nobi Hosen sar. Hé, ínottú kuñiror forani no dú, forani madde. Allar gozob ókkol, Arkanor Ruáingar hemayot gorim buli hoi nam di, rifuzi kemor ta ahór tole tole ki? Hé? E Allar lanatullahi alal kazirin ókkol. Rifuzi kemor ta ahór tole tole ki? Nam ziyán diyós, híyanot zabi de na. Arkanor zobinolla boinnós buli hoór, Arkanor zobinor modé hórkoti lekin Arkan Salvation Army zendilla kurbani der héndilla dibi de na. Eçé ki? Rifuzi kemor ta ahór tole tole muzulumoré zulum goríbolla, muzulumor hókumot gorí goríbolla, muzulumor acékot holizat fúlot modé hát lagaibólla, Allar lanatullahi alal kazirin ókkol, hé, yá tor beçir fúañti hone tákibo? Éi, zalemor fuain ókkol, dojjalor fuain ókkol. Tuáñra de kúni gorór, aij hé tu kal. Suror hát din, girósor eddin, yade tui gereftar óiyos, tor beçir fúañti yá hone tákibo? Tui de ar zonor beçir fúañti táikkos, ar zonor dónki diyóre mari félaiyos, ar zonor dónki diyóre de asé mojbur goijjós, ar zonor beçi tainnós, súlaiyos, yá tor beçir fúañti hone tákibo? Éi aró Ruáingga ziín ehóno héndilla zulúm goródde asó, okat ano. Tui mosibotot foribí de somot tui zalla mehénnot goijjós te honódin no aibó. Yián demakot anis. Tui zalla bóliyóre zare sare hottó bát no hoós, zare tui apna buijjós, zar loiyóre tui zibon zabon céc goríbolla buijjós. Tui mosibotot foribí de somot tor fúañti kúñça no bonibó. Zalem ókkol, jahil ókkol, demakoré kúlo na. Ar hotodin añdá tákiba? Duniya yiánor modé añára koumor mesal ar honó mikká nái. Ze honó uggúa koume nizor koumoré muhábbot nogoríle koum íba Ruáingga sára mesal nái. Añáráre honó síra gorí honó mikká noórer. Mog Bormaye zulúm goillé ekkán moi dholadholi didde, ze honó mikká zailé ekkán dholadholi di moridde. Añáráre añára kiyólla zulúm goríyum, añáráre añára kiyólla de asé hókumot salaiyum, añáráre añára kiyólla de asé nainsáfi goríyum. Tui yá keér óiye? Hé? Yá tor beçir fúañti honnúa táibo? Añí acá gorí de aró ziín zinda asó, mozulumoré zulúm goródde asó, bairor decóttu huskani di, dhoilla bodhoilla lena denar nozoriya loiyóre, maa boin síñor gorór, kún horafi gorór, inottú firi aizogói. Tuñí nize sofor wala boni no faródde óile, tuáñre keéngorí Allar rahámot dibó? Ói Ruáingga ókkol, rifuzi sólor bát háiyoré de asé, yián be zindigi buli hoi aiccuaitá tel falot. Ek góror modé maa, baf, bái, boin, beggín héçe dholódde, gura, bura, beggín de asé januaror dóil ói goróri. Hé, urar gurur dóil. Okat kán uáiyer. Aibó de hoóñtte. Añí acá goríyum de, zedún dojjal rifuzi kemot zulúm gorédde asó, firi aizogói. Ar rifuzi kemor mozulum baf báiyain maa hála ókkol, yián to 2-3 mac age zendilla niki tuáñra nara lagaiyóre zalem ókkolor de asé háṭaiyó, héilla goríyóre ettefak ettehador sáte zalem ókkolor háṭo. Zedún yiántu ettefakor rocni banaiyé, cúnari cúnari manúic hín, iín tuáñrar dojjal buliyóre buzíyo. E dojjal hínor zoriya aijja gulamit fora foijjé dé. Hotá lamba óibo. Keéngorí boinné dé, ettú zet foijjonto tóile fúno. Ziín ya tuáñrar muúntu cúnari cúnari buli hoiyóre manúic ókkol tuáñrar muúntu mesal di dahár, dhoilla bodhoilla hotá diyóre dahár. Hín Mog Bormar falla kutta ókkol accíl dé. Ruasíggiri nosól ókkol, ukkuragiri goijjíl dé nosól ókkol, tuáñrar uottú zulúm goijjíl dé hé nosól ókkole aijja koumor neta kuwalaiyóre koumoré arek motto dofai goríbolla buli borbad dedde. Iín kessú no. Lilla filla Allah taalaye Arkanor zobin yíanor modé jahador hókum goijjé, jahad sára honó cánti nái duniyat de ahérator. Gólogói Arkan Salvation Armyt nizor zobinoré zodi soóde óile, Islamoré zodi zinda goittó no hoódde óile, esára honó cánti nái. Añí acá gorír kiyamotor nomuna onora dekór buli. Elóm sára manúic layek boni, iman boni zaibogói, goru sóol soroiya ar nisor takkar manúic, dhoóñr dhoóñr ham ókkol faibo, dhoóñr dhoóñr ham ókkol goríbo. Iín iri mesal, Arkan Ruáingga ARA, zibá elóm sára, nobi sára asé, iín iri mesal kiyamotor. Ói Ruáingga ókkol, yáttu kiyamotor nomuna Allah aibó né? Kuñuror farane dui feñça farani maddé no ni? Añí acá goríyum Ruáingga koum firi aibá buli. Wassalamu alaikum.